Maitei horyvéva opavavetévape, mbo'erekokuaahára Javier Arévalo Morel, Ateneo omotenondehára táva San Juan Nepomuceno-pe, mbo'eharakuéra pemba'apóva hendive, ha pe ou chendive hikuái ko árape, hembikuaajára María Antonia Rojas, omotenondéva Ateneo rembiapo táva Ka'asapápe avei, mbo'ehára Sabina Núñez, mbo'ehára ha'e omotenondéva Regional Ruta Augusto Saldívar. Ha ápe peiméva, temimbo'épe omohu'ã mbo'esyry kuaaypy, mbo'ehára pyahukuéra, pende rogaygua, kuñakarai, karai opavavetévape, maitei horyvéva ko ka'arúpe. Ko jajapoháicha jepi, ñaime jeýma ko'ápe, mbo'ehára Javier imandu'ákuri 26 años, mokõipa poteĩ ary Ateneo oñepyrũhague hembiapo ha ndosói. Ary ohasa jahecha péicha heta tapicha omog̃uahẽva ijapýpe iñemoarandu. Ha peichahápe avei ko San Juan Nepomuceno ha ijerére ava'i, tava'i, hetaiteve ambue táva rupi oĩ heta ñande rapicha mbo'ehára oñemoarandu va'ekue Ateneo-pe. Mbo'ehára ha sãmbyhyhára avei ijapytepekuéra, oĩ jey umi ári jey umi omotenondéva Ministerio de Educación y Ciencia rérape pe ñeñangareko, ha'éva ñangarekohára, supervisores, supervisora. Oĩ heta peichahápe oñemoarandu va'ekue Ateneo-pe ha ohasáva ohóvo. Ha ko'ág̃a ko árape jahecha vy'apópe ko'ã ñane irũnguéra, mbo'ehára pyahu ha temimbo'e omohu'ãva mbo'esyry kuaapypy. Ahecha pukavýpe, tetia'épe, ajépa oiko pe mba'e iporãvéva, ajépa pe jahupyty pe ñande kerayvoty, ñamoañete pe kerayvoty. Ha che ajevorese ko'ág̃a oĩ rehe ipopekuéra pe kuatia peteĩ jepopete hatãve chupekuéra. Iñemoarandúpe. Avei ajapo jepi akóinte peteĩ marandu ambohasa opavave ikatu hag̃uáicha peẽ peikuaa mba'éichapa tuicha ko tembiapo jejapóva. Sapy'ánte ko ñaimehápe péicha peteĩ távape ñemo'ã ápe ñaiméva apeguánte ñañemoarandu guaraníme. Ha ore ko pyharevépe roimékuri Iturbe-pe. Ha péva oñembojoapyva'erã heta hendárupi og̃uahẽ'arã, Concepción, Amambay, Alto Paraná, Itapúa, Misiones, Ñe'ẽmbuku, Boquerón meve og̃uahẽ'arã ko'ã ãichagua aty. Ha ápe amombe'use ko'ã temimbo'e omohu'ã mbo'esyry kuaaypy ha'ekuéra oĩha peteĩ aty tuichavévape, 2019-pe pemohu'ã haimete mbohapy sub, haimete 3000 peẽ peime. Ha ñambyatypaitétaramo Ateneo ko'ág̃a ombotýkuri mbohapypa irundy ary, 34 años omboty Ateneo. Ha ñambyatypaitétaramo oguerekóva pe kuatia'atã, péva Paraguái tuichakue javeve oĩ cien mil rasami oguerekóva pe kuatia'atã. Ha oĩ heta oñembojava'ekue oñemoarandu hag̃ua mbykyvehápe peteĩ ary, ha he'íma ko'a pevénte ko'ág̃a aikuaa umíante voi aikotevẽ kuri ha jehejáma. Ha umi upéi opytava'ekue ápe mbo'ehára pyahukuéraicha ombojoapyvéva ha mbohapy ary rire oiko chuguikuéra mbo'ehára. Peẽ ápe peiméva peime peteĩ aty tuichavévape 2019-pe, ápe mbo'ehára María Antonia omba'apo pende kuatiakuérare, kokuehe he'ise 750 mbo'ehára 2019-pe pemohu'ãva Ateneo-pe. Ha ñambyatypaitétaramo osẽva Ateneo-gui 26.500 rasami. 26.500 tapicha oreko pe kuatia'atã ha omba'apo upéva reheve. Ha oĩ upe arireguápe mbo'ekuaahára, ko'ápe mbo'ehára Javier he'ise hína ko ára pokõindypahápe oikóta pe umi tembiapo pysyrõ, defensa de tesis. Ha umi rehegua oĩ jeýta hína Regional San Juan Nepomuceno-pe tapicha oikóva chuguikuéra mbo'ekuaahára ha pe ariregua mbo'erekokuaahára, licenciados ha magísteres en lengua guaraní. Tuicha mba'e ko peẽ pehupytýva, ha nda'éi peẽme guarani hague rehe. Opaite mba'e jahupytýva heta jey jaiko arã hapykuéri, jahasa asy, heta jey jahasa porã, ág̃a pe iporãvéva, pe che amomba'eguasuvéva, pejepytaso hague rehe peẽ ha peje hague rehe ahupytýta ha péina ko árape pehupyty. Ya pe mba'e tuichave, ha ápe ahecha oĩ pende rogaygua, ahecha kuñakarai, karai, katu peteĩ pende apytépe omendáva, iména, hembirekóva, oñembokíva, oĩ mitãmimígui, ápe ñande apytépe avei. Ha péva tekotevẽ opavavete jahecharamo. Nameméi oĩ tapicha peichagua oñeha'ãva ohupytýva pe ikerayvoty. Ápe amombe'use peẽme mba'épa oguereko pe kuatia. Emaña péicha ha kuatia. Aipota ág̃a upéi amombe'upávo peẽme ág̃a eñamindu'umi pe ha'étavare jahechápa hesakã pe ha'eséva peẽme. Ko 2019-pe Ministerio de Educación y Ciencias ogueromandu'a irundy mba'e ko'ã mbo'esyry ñemohu'ãme. Oĩ peteĩ karai poravopyre, ha'e héra Juan Pío Prieto, heñói va'ekue Pilar-pe, Pilar-pe, Ñe'ẽmbukúpe. Ha Ñe'ẽmbukúpepa oime'arã katu upéramo oñeñe'ẽ inglés-pe, oñeñe'ẽ francés-pe, oime poko oñe'ẽ hikuái portugués-pe upérõ térã castellano-pe. Nahániri, guaraníme oñe'ẽ hikuái itúva ha isy, ha Juan Pío Prieto oñe'ẽ jepe guaraníme, pe iñe'ẽ ypýpe guarani. Ha ha'e imitã'írõ guare ohupyty chupe pe ñorãirõ guasu. Ha ha'e oñorairõ va'ekue Acosta Ñúme, ha pépe ha'e ohecha mba'éichapa umi mitãmimi javegua ojejapi, ojejuka, oĩ oñeñakã'o va'ekue tuguy memete pe Acosta Ñu. Ha'e pépe guare. Ha'e mboriahu, ha'e okaraygua. Che ahendu jepi heta hendárupi he'íva che, chéngo che mboriahu. Ndachesapatúi, ndacherógai, ha che amoite mombyrygua, oĩ heta he'íva péicha. Ha ñaimo'ã ku upéva he'i haguére, upéva rehe oguapýntema arã pépe ha pepeẽntema. Ha Juan Pío Prieto ha peẽ peiméva ko'ápe pehechauka mba'éichapa pe jaipotáma guive ikatu jahupyty jahupytyséva. Ha'e oho upégui Paraguaýpe. Oiko chugui teko mo'ãhára, abogado, ha upéva rire oiko chugui decano de la Facultad de Derecho y Ciencias Sociales. Péva pe mitã'i pynandi oúva amoite mombyrýgui oñe'ẽva guaraníme. Ndoikuaáiva inglés, francés, oikuaa guarani. Itúva ha isy omongakuaa va'ekue ichupe guaraníme. Péva rembiasakue oĩ pe kuatiápe, peteĩva, peteĩháme. Mokõiháme he'i Niños Mártires de Acosta Ñu, mbohapyhápe he'i Heroínas de Piribebuy. Ha che amotenondéta peẽme he'íva pépe Heroínas de Piribebuy. Ñaha'ína kuña Piribebuygua ipy'aguasúva. Umíva rehe akóinte ja'e pe kuña ipyapýva, kuña imbaretéva, kuña Paraguái ha kuña Guarani, Guaraníme oñe'ẽva avei. Ndaha'éi oñe'ẽ va'ekue inglés-pe térã portugués térã castellano-pe ha'ekuéra. Ha'ekuéra oñe'ẽ guaraníme ha umi rembiasakue oĩ pépe. Péicha ndaje peteĩ ka'aru koichagua kóva ko aravo rupi, el 10 de agosto de 1869, Francisco Solano López osẽ oho hag̃uáicha yvate gotyo iñorairõharakuérandi osẽ campamento Cerro León-gui. Ha ohasávo pe yvyty, yvyty pe cérro oĩva pépe ohasávo, ohoguaitĩ chupe pe Piribebuy ruvicha, jefe de plaza de Piribebuy oje'e chupe. Ha péva peteĩ karia'y, peteĩ jojaha'ỹva, Pedro Pablo Caballero. Avave naimandu'áiva hese, avave ndoikuaáiva ichupe. Ñande ikatu péicha jaikuaa oimeraẽ pytagua rekove ha ñande resaépe ñane mba'évagui. Ha péa ndajohuguaitĩvo López-pe osẽ he'i chupe oikuaágui ouha hapykuéri brasileño-kuéra, Triple Alianza ãga pépe brasileño meméma umi ojeity va'ekue ñande ári. Osẽ he'i López-pe Pedro Pablo Caballero, Epiántena che ruvicha tereho ambue tapére, che apytáta ko'ápe ha jokóta umívape. Ha che péa ha'e oime'arã ohayhuetereíma va'erã pe huvichápe ojapo hag̃ua pe ha'e ojapo va'ekue. Oikuaágui pe mba'e guasu oikótava pe ára pe arapykuéri. Ha López oho. Ha el 11 de agosto Piribebuy iko'ẽ oñemongorapaite brasileño-kuéra omongora Piribebuy. 16.000 brasileños. Pehendu porãke, 16.000. Ha Piribebuýpe oĩ 1600 paraguayos. Pe amíntepe oĩva. Kuimba'e, kuña, mitã, mitãrusu kakuaáva. Ha ndaje el 12 de agosto oñepyrũ pe ñorairõ huguyvéva, ndaipóriva ijoguaha. Oñepyrũ voi porã ha sapy'aitérõ g̃uarã umi 16.000 brasileño haimete ojukapáma umi 1600 paraguayo-pe. Ha upéi oiko peteĩ pytu'umi oñembojoapyjey, opytu'ujey ha pe ombojoapyjeýta jave oĩ peteĩ ñane retãygua, Capitán Solalinde, Pedro Pablo Caballero ra'y. Ha ohecha henondépe amoite peteĩ kavaju ári oĩ hína brasileño-kuéra ruvicha, João Mena Barreto. Ha ohechávo pévape ohenói peteĩ mitãrusu papo ary, quince áño rasami oreko. Solalinde nohenói pe mitã'ípe inglés-pe, nohenói chupe castellano-pe, nohenói chupe portugués-pe, ohenói chupe guaraníme. Ha Gervasio León oñe'ẽ guaranímente. Ha he'i chupe Solalinde, Ehecha va'e kavaju arigua, ahecha, ejapi ha ejuka ñandéve. Ojeity pe mitã oha'ã ha ojapi ha ojuka João Mena Barreto, brasileño-kuéra ruvicha. Péva oikuaávo pe Triple Alianza ruvicha ha'éva el Conde Deu ipochyeterei. Nimbora'e ha'ekuéra ojohayhuñemi ra'e. Ha peichahápe osẽ he'i el Conde Deu, Tapeho pejukapaite chéve Piribebuýpe oĩva ha pehapy Piribebuy. Ha upe ivaivéva ojukapaite hikuái kuimba'ekuéra ha ndaje oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital, ha pépe oĩ poteĩ sa seiscientos rupi oĩ. Paraguayo ha hetave ha oĩmimi ijapytepekuéra brasileño. Ha pépe oike hikuái ojapi ha oñakã'o ha pe ári omyendy tata. Heta tapicha upe rire, are rire, imandu'a hikuái mba'éichapa heta ára ohasa rire pe tasy oĩ haguépe oñehetũ gueteri umi ñande rapicha omanova'ekue pire kaigue opyta mandu'arãme. Umi tapicha omanóva pépe oñe'ẽ inglés-pe, oñe'ẽ francés-pe, oñe'ẽ guaraníme. Ha péva opávo osẽ sapy'a umi hembýva, ha hembýva umi ipy'aguasuvéva, kuña, sa kuña oje'e, cien mujeres. Ha umi aja umi kuña ipyapýva, ndorekóiva mboka, ytaku, ita, liméta jekakue, yvyra, osẽ ha ombohovái brasileño-kuérape. Ndaipóri hendivekuéra ichynjáranga, ojukapaite aimetete ojukapa umi kuñáme, ha umi kuña hembývape ha'ekuéra oñembohory hesekuéra, orairõ umi kuñáme. Ndaje ohasávo umi ára umi kuña ohechakuaa hye guasu hague opytávo. Ha pépe umi kuña ojapo pe ivaivéva opavavéva resa renondépe g̃uarã, ág̃a ipyapýmarã pe ojapo hag̃ua pe ojapo va'ekue. Ha upévare pe Papa Francisco imandu'a jepi kuña paraguáire ha he'i, La mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Mba'e ojapo umi kuña oikuaávo hyeguasu hague brasileño-gui ojuka hyepýpe mitãme, ani hag̃ua heñói chugui brasileño ñemoñare. Péa ha'e pe kuña Paraguái. Péa pe kuña oñe'ẽ va'ekue pe guaraníme. Heta ojejahéi va'ekue hese, noñeme'ẽi va'ekue araka'eve. Ha ápe che ahecha kuñakarai, ahecha mbo'eharakuéra apytépe ha temimbo'e omohu'ã mbo'esyry kuaaypy apytépe kuña. Peẽ umi añemoñare. Upéi castellano-pe oñembohéra residenta. Ha péva nahi'ãi opyta Tasaráipe. Ko'ã mba'e noñemombe'úiva, noñembo'éiva péicha omombe'uháicha peẽme. Ha kóa ko ajapóva ndaha'éi ha'e hag̃ua peẽme jaha jeýna Argentina, brasileño arikuéra jajuka ñande chupekuéra. Ndaha'éi pearã. Jaikuaánte arã moõguipa jaju, mávapa ñande sy, mávapa ñande ru, mávapa mitãmimi ko'ápe okakuaa va'ekue pe ijetu'uve jave. Ha umi arapykuere guaraníme oĩmbaite oñeñongatu pe kuatia atãme mbo'eharakuéra. Ohasa upégui pe ka'arupytũ kóa ko aravópe ndaje ogueru hikuái pe okarusu, plázape, ogueru Pedro Pablo Caballero hembireko ha iñemoñare. Ha opavavéva renondépe orairõ hikuái Pedro Pablo Caballero rembirekópe. Ha upe rire omomaña iména ha iména oñeñapytĩ ipo, mokõive ipógui ha ipýgui, ha irundy kavaju oñemongu'évo omboja'o Pedro Pablo Caballero rete. Péicha ojejuka ñane retãygua ha umíva ñande ndajaikuaái. Mba'e'asýgui ñande jakakuaa jey. Ñande sy ñanemongakuaa jey. Ha nañanemongakuaái inglés-pe, nañanemongakuaái francés-pe, térã castellano térã portugués-pe. Ñanemongakuaa jey ñande guaraníme. Águi peẽ mbo'eharakuéra térã peẽ temimbo'e peñemorandúva pehóramo ko'ag̃aite pende rógape térã oĩramo ko'ápe pende sy pende ru. Peñe'ẽta pehendivekuéra inglés-pe, chino-pe, alemán-pe, nahániri, peñe'ẽta guaraníme. Ha peẽ peikuaa porã pende ru ha pende sýpe guaraníme peñe'ẽ arãha. Ha péva peẽ tekotevẽ pejapo jey pene ñemoñare ndive. Oĩ heta ko'ág̃a hesaraimimíva guaranígui noñe'ẽvéi iñemoñarépe. Ha péva opávo upépe ipirivevúi ohasa irundy ára, cuatro días, ha pépe oĩ jey peteĩ mba'e pépe oñeñongatúva. Ha Costa Ñúme, 20.000 brasileños omongora Costa Ñu. Irundy su, 4.000 mitã'i oĩ pépe. Mitã'i rehe ñañe'ẽ hína. Oĩ heta he'íva papo ary nahániri, oĩ imitãvéva. Ha umía aipotánte peẽ pehecha, peñeha'ã pehecha pene akãme pe ñorairõ ou umi brasileño ojapi chupekuéra, ohasa hi'arikuéra kavaju ári ha oñakã'o chupekuéra, mitãmimi. Ndaje oĩ heta péicha ipojáiva umi brasileño retymáre ha ojerure osapukái guaraníme ani hag̃ua ojejahéi hesekuéra. Nomanoséi umi mitã, ha peichavérõ jepe pépe pe iñakã raguégui ha upéi oikytĩ pe ijahy'o rupi ombohasa pe kyse ha ojuka pe mitãme. Ka'aguymimíme péicha oĩ isykuéra, ndikatúi osẽ hikuái. Oikuaa porã osẽramo chupekuéra avei jejukataha. Kóa ko aravópe oñemyendy tata ha Costa Ñúme. Mbohapy su 3000 mitã'i omano upépe. Posa quinientos opyta brasileño poguýpe, prisionero de guerra, péicha oñembohéra, prisionero de guerra mitã'i meme, ha Posa oho López rapykuéri. Umi umi mitã'i oñe'ẽ va'ekue guaraníme rembiasakue oñeñongatu avei pe kuatiápe. Oñepyrũ mboyve pe Triple Alianza, Sesquicentenario ja'e ñande, 150 años ko'ág̃a. Oñepyrũ mboyve mokõi mba'e oipy'ara'ã umi ñande ou va'ekue ñande ári argentino, brasileño ha uruguayo. Ñandejukarã ñande paraguayokuéra. Ha pe mba'e oatavyvéva ojukarã kuri héra guarani. Ha pe ha'ekuéra oikuaa ñorairõ oñepyrũ mboyve Bartolomé Mitre opyta mandu'arãme he'i va'ekue jajukaséramo Paraguáipe jajuka raẽ guarani. Ha mba'e ojehu? Primero de marzo de 1870 ojejuka López-pe ha opa pe ñorairõ. Ha peteĩ ára pokõindy ohasa rire, una semánante ohasa, pe hérava Ejército de Ocupación onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe anive hag̃ua ojepuru guarani mbo'ehaópe, Prohibido hablar guaraní en las instituciones educativas. Una semana. Ha péa ndoureíri, péa oĩ oñesũ va'ekue oñe'ẽre guaraníme. Ha guarani nomanói. Ha oĩ tapicha ojejurupete va'ekue ha guarani nomanói. Oĩ pe ñande rapichakuéra mbo'ehára oho va'ekue upéramo oñemoarandu Argentina-pe, ou ko'ápe oñepyrũ oipuru opavavéandi pe ñe'ẽ ha'éva guarango. Ha guarango he'i máre, guaraníme oñe'ẽvare. Ha mba'épe he'ise ijuruky'áva, itavýva, péva oñemoingese ñane akãme. Umi mba'e noñemoañetejepéi. Umi ami mba'e ári ohasapaite guarani. Ha péina ko'ág̃a peẽ peguereko pende pópe péva pe guarani. Jahayhu va'erã pe ñane ñe'ẽ, jahayhu va'erã ñande reko. Ha pe mbo'ehára Javier omombe'u che peẽ peho hague pemba'apo ache ha pemba'apo hague mbyakuérandi. Ha pe mba'e ivaivéva ñande hesekuéra, arandukakuéra ñande jaipurúvape, ñanemandu'a hesekuéra ku omanombaiteramoguáichama hikuái. Che pe ha'e akue ajúramo guare ko'ápe amba'apo penendie, umi arandukápe he'i los guaraníes vivieron, transitaron, ha oikovéingo hikuái. Umíva oĩ aĩ pende pópe. Ijáramo peẽme kena pemyatyrõ péva pe mba'e temimbo'ekuérandi. Peje chupekuéra ápe he'íva kóa japu. Oikove hikuái, namombyrýi ko'águi, oikove. Ha umíva ñande rehegua. Upéva. Upévare tekotevẽ ñamba'apo ikatuháicha ikatuha peve ñamombarete hag̃ua pe ñande reko ha ñane ñe'ẽ. Vy'apavẽ opavetévape, ápe temimbo'épe omohu'ã mbo'esyry kuaaypy mbo'eharakuéra, pende rogayguápe, mbo'ehára Javier ha opavete mbo'ehára hendive omba'apóvape. Ko'ẽramo pyhare taipotyjera ñande apytépe pe mborayhu, ñamongakuaa ñane retã, ñamongakuaa ñande reko, ñamongakuaa ñane ñe'ẽ, tajaiko tesãi, mborayhu, py'aguapy ha tekokatúpe. Péape ahejaséva peẽme ko árape ha heta vy'apavẽ jo'a jo'a jey peẽme. Aguyjevete che rendu haguére.